Ahoi! Siukse pilliga täna Dünos. Päris ammu juba ootasin, et saaks uut Can-Am'i, seda siis Maverick R mudelit, mis on siis DCT käigukasti, rohkem hobujõudu, veidike suurem, vähem muudetud vedrustusega. Ma tean seda, et tegelikult seda vana variaatoriga versiooni toodetakse ka veel tänapäeval, aga just see R-mudel, seda mul ei olnud Dünos enam käinud ja neid Eestis on üldse vist paar tükki ja nüüd siis täiesti tutt uus ja saame testida, palju siit hobujõudu tuleb ja kuidas see käigukast toimetab ja nüüd ma näitangi teile siis, et ma olen siin mõnda aega tegelenud. Siin on mul lambda külles, muidugi panin eraldi lambda siia igaks juhuks paralleelselt. Siin on õhutorustikku muudetud, õhuvõttu. Siin on summutit muudetud. Ja hetkel peaaegu päev otsa õppisin teda tundma, sest et ei ole mõtet kohe toppida siia nii, et kõik kruvid põhja ja siis kui puruks läheb, siis natuke tagasi, vaid vähehaaval ja tegelesin siin HP-tuuneri logiga ja kirjutamisvõimalustega ja ma siis, kui ma töö käigus, ma näitan teile siis üldsegi lähemalt, kuidas mäpi kirjutamine hakkab tulevikus välja nägema ja ma teen kliendile võimaluse, et ta saab ise minu saadetud ja eelvalmistatud mäppe ise peale kirjutada, mulle logisi tagasi saata ja siis erinevate radade jaoks ka saame siin erinevad seaded teha ja see mõne minutiga siia autosse laadida. Aga oota, lähme siis vaatame siis Düno ka. Ma siin olen temaga veidi siin tegelenud ja mõõtsin tas siis, mul on see siit alt nüüd kadunud, aga oli siin umbes 200 ratast, 200 hobujõudu ratast ja nüüd me oleme siis 230 ratast on ju ja tõin siis natukene varem üles ja jäin hoidma, sest et selle Newtonmetriga ei ole selle käigukastiga vaja hullata. Nii palju kui mina olen nagu lugenud ja vaadanud neid erinevaid YouTube'i kanaleid ja foorumeid, siis kõik on sellega hädas. Proovime siis ennetada, hoiame natuke tagasi ja hakkame siia üles siis tootma juurde ja juurde ja juurde. Praegu siis on suurusjärk 30 hobujõudu juures ja paarkümmend Newtonmetrit, aga kuju on veidi erinev. Nii et tänaseks ma ei hakka rohkem siin pläristama, sest et õhtu on käes ja lähen koju, vaatan natuke arvutist, teen eeltööd ja siis hakkame juba paarutama homme hommikul ja vaatame siit, mis siit välja võlub. Proovime siis viimaseid logisid ja kuidas käigukast töötab praegu hetkel. Panin siis mäppi, kus käiku vahetatakse natuke hiljem ja kuna pöörete piirajat on ka tõstetud, siis ongi vaja vahetada hiljem, et oleks masin kiirem. Aga ma praegu teen veel kütusesegu testi ka veel ära, et kas lõpus jääb sinna 11.2.3 hoidma.
rajupill. Ma räägin siis natuke, mis ma tegin ka. Eesmärk oli siis Antsu Can-Am panna liikuma kiiremini kui konkurentide masinad ja seda tavalise 98 kütusega ja siis tulevikus vaatab, kas või mis on vaja siin juurde teha. On siin jõust puudus või ei ole. Aga täna ma ütlen teile, et tavalise 98 kütusega on see kõige võimsam Can-Am, mida olen mina seadistanud ja suure tõenäosusega selle DCT käigukastiga ja selle jõuga, mis on seal üleval, kuidas ta ronib, on ta ka kõige kiirem kindlasti sirgel lõigul. Nüüd on küsimus, kuidas on see masin sõidetav ja sellepärast jätsin talle kõik drive mode'id alles. Drive mode ei reguleeri sellel masinal ka originaalist maksimum hobujõudu, aga ta reguleerib pedaali tundlikkust ja seda, millal automaatrežiimis käike vahetatakse. Normal moodis ta vahetabki mingi 7500 peal ja pöörete piire on 8500 neil. Nüüd ma tõstsin selle pöörete piire 9000 peale ja vahetan käiku täpselt 200 pööret kõrgemal. See tähendab seda, et me kasutame ka seda lisavõimsust. Kui ta laseb manuaaliga, siis ta saab minna ka sinna, kus kohas on see piiraja. Aga reaalses elus, kuna jõudu on nii palju ja rattad lähevad ringi, siis et ta jõuaks ka käiku ära vahetada, peab andma talle veidikene aega. Ja seda ma nüüd testisingi siin, lasin siis koormuse all ilma koormuseta käigud ülesse ja kui koormust oli vähe ja tagaveoga, siis oli selge, et kui ratas läks isegi rulli peal ringi, et ta pauhti korraks läks piiresse, aga vahetas ära. Nii et seal peab veidi aega andma, sellest ei pääse, aga täna hetkel me oleme 245 hobujõudu tagaratast ja 231 newtonmeetrist. Mis siis tähendab, kui me võtame siia kõrvale originaali, siis originaalil oli meil circa 200, ütleme 203 ja vaatame, mis newtonmeetri poolest ma tohutult hoian tagasi, et ei tekita seda newtonmeetrit alt piiki, siis tegelikult võiks siia 6-70 newtonmeetrit lõtva teha, aga me ei tea, kuidas see kast kannatab seda jõudu ja teiseks on see ka, et juba ennem oli väidetavalt probleem, et jõudu alt otsast oli piisavalt, nii et või kus see probleemiks saab nimetada, et tegelikult on juhil ka pedaal, on ju. Siis ma keskendusin rohkem selle top RPM hobujõule, mis teeb ta siis kiireks, kui sa sõidad seal kandis. Ja muidugi loomulikult ega seal keskel ka vähe ei ole ja nüüd võimsus natukene varem isegi tuleb kui originaalist. Nii et tegin siia erinevad mäpid talle. Ta saab siis selle seadmega, meie Racetune'i RTD seadmega ise neid mäppe siin vahetada. Ta saab logi teha, logi mulle saata ja seda kõike ainult mobiiliäpi kaudu, nii et ei pea kaasas kandma laptopi, vaid viskad selle dongli endale kaasa ja vajadusel isegi saad täiesti originaaliks kirjutada. Nii et selline väike uudis on, et kes tahab, siis meil on neid terve kasti täis ja HB Tuuneri lehe pealt viikel alt saab vaadata, millistele autodele RTD seade sobib ja kui mõned näited võin tuua seal Fordid, Mercedesed, Volkswagenid
ja siis kõik Ameerika mudelid ja kaasa arvatud siis kõik need ATV-d, mis on Polarised, Can-Amid, eks ju, et nendele see kõik sobib ja mõnedel uutel nagu selge on ajulukus, selle ajulukust teeme lahti ja siis saamegi juba hakata mäppe vahetama. Hetkel ma tuunin oma seadmega kõik valmis ja siis ma kannan valmis mäpid siia ja vajadusel ma saan siis, ütleme siis telefoni äpi peale talle saata ka lisa erinevad mäppe, mida testida rajal. Sest et see, kui sul on rohkem hobujõudu, võib-olla on vaja teha natuke gaasipedaali laisemaks ja mis ma tegin veel on see, et need Can-Amid, üldse need masinad ei luba gaas ja pidurit koos vajutada, eks ju. Nii kui te gaaspõhjas sõidate ja tahate ennem kurvi tekitada ette rattale koormust, veidike loadi, et keerata, siis seda ta ei luba, sest et ta automaatselt võttis pedaali sult ära käest ja auto ninali ei kuku ja nüüd ma siis tegin ka selle, et kui pedaali vajutada, siis ta lubab siuke 200 Newtonmeetrit, et jääb alles ja siis saad ka nagu kurvi sisse pidurdada ja tekitada esiratastele koormust, et ei tekiks seda ülejuhitavust. Nii et päris põnevaid asju saab veel teha, nii et ma hetkel jahutan masina maha, teen taga veel jahtudes mõned tõmbed, et vaadata, kas kõik on korras ja siis kutsun juba kliendi järele ja laupäev, see tähendab seda, et mõne 3-4 päeva pärast on see juba kuskil rajal ja testib. No nii, võtame siis kokku. Ja muidugi me paneme hobujõu peale kõik graafiku, sest see Can-Am on ikkagi, ütleme, et okei, Kanada toode on ju, aga Ameerikas ikkagi nii popp ja kogu info ja programm, mida me kasutame, on pärit ikkagi USA-st ja samamoodi kliendid lähtuvad sellest. Nii et tehasest on sellel 240 hobujõudu. Ja ma ei mäletagi, mitu Newtonmeetrit tal on, aga praegu hetkel tuli siit 240 ja siin on siis sisselaset muudetud ja väljalase. Hetkel siis 239 baasiks, 240 Newtonmeetrit ja tulemuseks 286 hobujõudu ja 274 Newtonmeetrit SM mootorist. Nii et iseenesest tubli tulemus ja nüüd on vaja ainult teada, kuidas ta sõidab. Nii et pakime kokku ja ma arvan, et siis saame juba rajal teada, aga teie subscribe, like ja mingi raja äärde, sest need tegelikult sõidavad ka võidu, nii et on hea vaadata, kas siis oli siis sellest tuunimisest abi või ei olnud, sest ma võin teile öelda, et seal raja peal on umbes pooled on minu tuunitud ja seda kartma ei pea, et mõned saavad rohkem ja mõned saavad vähem, vaid jõudu saab täpselt nii palju, millise raua te mulle toote. Ja ma ei väsi kordamast, kui sa tood kandle ja tahad ma mängin rock-muusikat, siis see ei tule välja, nii et olge tublid, subscribe, like ja näeme jälle.